welcome back to my channel. Nah, aku. jadi di video kali ini kita itu ada di dalam tenda, guys. Ini di dalam tenda. Ini Dan udah, ini ada squishy-nya ini kita taruh. ini tuh Kita udah juga tidur jam sini 12 ya. lebih ya, guys. Udah Ini. jam 12 kurang, ya, guys. Nah, Dan kita ini baru mau main squishy ya. Ayo main squishy, ambil ini. Ini kita akan nih. Banget ya. Apa itu? Tulisan apa? apa, guys? Ada apa, guys? Apa itu? Wah, Wow. ini bener nggak ya? Ulah, kok Kita kayak serem-serem. kita Gimana, Mbak Cindy? kita di tengah hutan, guys. Ya, di tengah ya dekat hutan tapi nggak tengah hutan beneran. Ini Ya, malam kita- beneran loh, guys. Kita Jadinya gelap. Itu apa coba? jadi guys, ada suara Aneh. Itu guys, ada itu guys. Tapi ada bayangan kan? ada bayangan, guys. Jejak. Can you see? Lihatin, ada bayangan. Ini kayak berisik banget, guys. Iya. Ayo tidur. Mas Cindy, Mas Cindy, Mas Cindy. Semua, guys, kipas. Mas Cindy. Ini kipas. Iya. Tuh, guys. Ini tuh udah malam banget. Udah malam banget. Kakak jadi cakep banget ya. Itu oh my god, guys, beneran ada loh, guys. Guys, abang kita coba keluar, guys. Jangan, nggak usah. Apa? Kan dia remaja. Iya, guys. Ya berdoa dulu, berdoa. Ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Hantunya minta ditampol, guys. Iya, keren. Nih, guys, hantunya sedang dilawan, guys. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Can you see? Kita pertama kalinya loh guys kayak gini. Tuh guys, ini ayo. Ada bayangan. Hantunya minta ditampol. Mbak Cindy, no. No, oh my god. Berisik. Berisik ya, udah jangan lagi please. Oh my god, kok dari sini terus ya? Apa? Guys, ini ada padangannya itu ya guys. Ayo pakai celana. Itu guys. Kita skip dulu ya guys. Kita mau nenangin diri dulu. Kita mau tidur sebentar dah. Sampai jumpa besok. Alias nanti jam 3 kita ketemu lagi. Oke guys. Nah guys, kita udah selesai. Ini udah pagi. Kita udah pulang guys. Ngeri banget. Ini kita udah ketemu sama Rafa lagi. Dan semalam itu ngeri banget. Semalam itu ngeri banget loh. Iya. Tadi kayak ada hantu gitu ya. Bener ya? Lanjut. Kemahnya kayak digeruduk. Ya udah, segitu aja video dari kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah ya guys. Aku mau bikin video episode 2. Tunggu ya. Ya beberapa jam lagi. Dah.